Regina Daniels mom honored with chieftaincy title. Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of you that have already subscribed and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you all. If you never see subscribe, wetin you dey wait for? Kindly press the subscribe button and press the bell sign. In this channel, I dey always dey bring latest updates, correct matter, ogbonge one as e just dey happen. Like this one now wey I bring up for una, my people, na concerning Regina Daniel mama. I so much believe say many of una, una know this very beautiful lady wey dem dey call Rita Daniel. For some of una wey no get to know much about her, this very beautiful lady na Nollywood actress na im she be, and her daughter na also still Nollywood actress. So her daughter is one of the young Nollywood actress wey be say e dey act for Nigerian movie right from little child. Na im Regina Daniel take begin dey act before this stage up till now, before she come get married. So this Regina Daniel, wey una go dey see her picture here so, na this woman daughter. So this very lady, she's not a lady now, she's no more a girl because she don married and she don get baby. She come get married to one billionaire wey dem dey call Ned Nwoko. And this Ned Nwoko, they say e get seven wives before, abi six wives. So these wives, many of them, we no dey see am for social media. Na only one particular one wey be the Morocco lady, na im e dey always dey surface for social media. The rest other wives, whether all those ones so dem born for am, dem come comot, or all those ones no be the type wey dey so show for social media, nobody really know about it. But the one wey people dey see na Regina Daniel and the Morocco woman. And this man still get many children also. So as he come get married, this man come get married to Regina Daniel. Many of our Nigerian people, most especially the ones wey dey use this social media, many people come dey keep dey talk say, "Ha, why young girl like this go go get married to man wey advance, wey use about how many years to take senior this very lady?" And this man is about 50 something years, if not even up to 60 years now. I'm not really too sure. So people come dey talk. Una know say this life wey we dey so, people must definitely talk. So it's not all depend on you. You wey dey do your thing, you know what you want for yourself, and you know that your life is your choice. You don't need to listen to people. Na so Regina Daniel no even listen to wetin people dey talk. Una need to see insult, even the mama and all, dem begin dey insult all of them, the family, say, ah, na because of money na im make Mama Regina Daniel support the marriage of her daughter with this Ned Nwoko wey be billionaire. So to cut the whole long story short, na so the matter come be o. They come get married later, later, no do, no do, the girl come get pregnant. As she come get belle, she come put to bed, she come born bouncy baby boy. So the days, as the day dey pass by, na so many people still dey forget all this old talky talky about this lovely family. So now, this very lady, she dey enjoy life. She dey always dey bring latest updates for so many of our Nigeria people wey be the social media user, make dem keep talking. You know, una know say people of these days, when something no reach their hand, when they no get opportunity of that thing wey you get, they are ready to use their whole mouth to destroy it. So na so that one come be o. Right now, as I come dey search for inside the social media, na so I take come across this very beautiful picture of Mama Regina Daniel, wey dem take honor her with a chieftaincy title. So the title wey dem say dem give to her na Ochudo of Ogwachukwu Kingdom, which is peacemaker. Na im dem say be the title wey dem take honored her. So as dem don give her this chieftaincy title, na she come bring this update come inside social media for her Instagram handle for people to rejoice with her, and she also still use the opportunity to take thank God Almighty for the successful ceremony. So now see how God come do everything for this woman. Una know say this life, they say opportunity come but once. When opportunity come your way, you really need to just grab am. No look anybody face o, because your life na your choice. If you go dey think about wetin people go talk about you, when you know say opportunity open doors wey God just put for your front, you dey think say, ah, you don't want people to talk about you. Sorry for you. You see many of those people wey go talk about you, that opportunity, if e come their way, they no go even want to look your face. Even though you insult them today, go reach tomorrow, they no go listen. Na wetin go make them happy, na dem go do. So na be wetin Mama Regina Daniel do, wey dey make her dey happy so, wey e still dey make her daughter, in fact, her whole entire family dey enjoy now. Una see say money too dey good. As money don come now, ever since wey this woman daughter take get married to this billionaire husband wey dem dey call Ned Nwoko, everything just change for good for this woman and for her daughter. You see, money is the power. Money, hey, without money, na make me dey tell una sometimes say anybody wey dey tell you say money no be everything, wey get that mindset to dey always dey use that word say money no be everything, you just know say that person just want to discourage you from being focused. If you no get money, na sorry for you. You no go get respect. People no go value you. In as much say you don't really need people to applaud you, but money is very good for you to make so that you go use am take get wetin you wan get. If you no get money, you cannot buy food to eat. You cannot do nothing. So at the end of the day, money dey very, very important in every area. You understand? So this woman now, she dey flaunt herself. She no wan gree because looking at her here alone, you can definitely tell that this very lady na yopi yopi woman. Ah, now see all those kind of Nigerian ladies wey be say they no wan gree. If you no want comot for road for them, they go push you comot for road. You go be on your own. Na that kind of person na im Mama Regina Daniel, I believe say na she go be say make you no come use your own reggae, your own lifestyle, come take dey spoil her own. You understand? So thank God now she's living happy and now no also Nigeria people now where money dey, na many people want to go into. If you get money, people want to associate themselves with you. As they also still know say this woman, her daughter get married to billionaire. Definitely the people of her hometown, they still know say wow, na good thing for them to still get person, beautiful lady like this, wey still make them proud also. So opportunity wey they go still give this woman wetin she deserve, so that yes, she go still get a very important role wey she go still take dey act in her own town, which is Ogwa Chukwu Kingdom. So a very big congratulations to Mama Regina Daniel, and that is it, my people. I just see this update now, say make I bring am come for now so that una go see say wow, Mama Regina Daniel, she don see upgrade though. In fact, the celebration was so very, very bomb, was so beautiful. Regina Daniel, her stepchildren, okay, and then the wife of her own husband too, which is the Morocco lady. They were there. Mama Regina Daniel really did well. She said prayer for some of those little, little children wey still attend there. And she said prayer for many people on that very occasion. So now, so I see this whole matter reach, my people. Thank you very much. Don't forget, congratulate her, put your comment and press the like button. See you in my next update.